kuzo zonke izinto uNkulunkulu hara dintho azenzileyo tsohle tseo Modimo tsa di entseng nakuwo wonke ama-planet le ka akhona diplaneteng tsohle tse teng ayikho efana nalethi ha eyo e tshwanang le ena rona re leng ho yona. njengamanje siza ukukhuluma Jwale ka hona jwale ngo-Elon re tla ho bua ka Elon Musk Musk abaya somewhere ba yang dala somewhere izinto khona ho etsa dintho teng ko Mars. kuyo yonke into uNkulunkulu Ha dintho tsohle ayidalile Modimo tsa di bopileng ungazuthi uthando nkare lukaNkulunkulu lerato la Modimo lubheke kulethi le nesikuyo shebile ho enana re leng ho yona ewumhlaba e leng lefatshe. lokhu kwenza ukuthi Ho ngoba etsa amehlo hore kaNkulunkulu ha ba le mahlo ebheke a Modimo a ngakithi shebile ka ho rona kube khona namanye ho amehlo bane le mahlo a mang nawo le abheka wona a shebang ka ho rona ngoba kuyabonakala Hobane ukuthi ho bonahala kukhona hore izinto eyinyakaza dintho tse kahle tsikinyang uma ngabe hantle amehlo ha ba le kaNkulunkulu mahlo a ebheke Modimo ngakhona a shebile ka teng. ngifuna ukubonisa ukuthi Ke batla ubaluleke ho bontsha kangakanani hore o bohlokwa hakakang ho Modimo. ey'ntweni zonke Dintho uNkulunkulu tsohle azenzileyo Modimo tsa di entseng emazulwini lehodimong le nasemhlabeni mona lefatsheng uthe uma efika kumuntu itse ha fihla ho motho wasebenzisa a ba se isandla a sebedisa letsoho asiqaleni lapha-ke ha nqale mona he ekwenzeni kwakhe o entseng uNkulunkulu ha hae Modimo wakhe into o ile a haha ewuye e leng yena. uma ufunda uGenesis Ha o bala ho chapter 1 Genesis verse chapter 26 1 verse 26 uNkulunkulu zenza yena Modimo o iketsa yena wenza isibuko sakhe etsa seipone sa hae. bantu abasha Bana ba uNkulunkulu uma eqala nje enza umuntu uthi etsa masenze motho o re abantu batho ngomfanekiso ka setshwantsho sa so-ke thina njengabantu jwale rona jwalo ka batho asenziwanga njengezinye izinto jwalo ka ditho tse ding khona izinto uNkulunkulu ezinye azenzile Modimo tsa di entseng thina sithi uma siyibheka siyibone zizinto siyibone di le ntle kodwa kukhona izinto ezenziwe uNkulunkulu ke Modimo eyibizwa ngokuthiwa abantu tsang ke hore khuluma ngawo tse bitswang ka hore ke batho ke bua ka wena lapho uNkulunkulu athe uma efika Modimo khona itse ha fihla teng wathi ngizenza mina-ke a re ke ketsa nna jwale this is my image ke setshwantsho sa ka Angifisho sena le Bible- a ke re Bible That's tsho why jwang man, with our image o re Modimo o re entse ka setshwantsho sa hae. kusho ukuthi njengoba uphila Jwalo ka uhamba o phela, o uhlala tsamaya, o ukhuluma phela, o bua, usebenza o sebetsa uma o ema wenza everything o etsa ntho tsohle uNkulunkulu uyibona yena Modimo o ipona yena Kuwe. ho wena wena uyisibuko wena o uyilapho uNkulunkulu ayibona khona ukuthi unjani mo Modimo a ipona teng hore o jwang. angazi ukuthi wena unjani Ha ke tsebe kodwa hore wena ngithi o jwang. mina ekuqaleni uNkulunkulu mayenza wenza umuntu ngomfanekiso kaNkulunkulu setshwantsho sa Modimo angazi uma ukhona ndawo ongenziwanga ha ke tsebe kapa o teng a sa etswang ka setshwantsho sa Modimo mona khona ongenziwanga ngomfanekiso o teng a sa kaNkulunkulu etswang ka setshwantsho sa Modimo okay senziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu kaofela re entse ka setshwantsho sa Modimo manje angazi ukuthi jwale ha ke tsebe kuwe hore kuvela bani ho wena ho hlamang kodwa ngizokukhumbuza ke o hopotsa ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu eqala enza Modimo umuntu a qala a etsa wenza isibuko a sakhe qala a etsa setshwantsho sa hae wenza la azoyibona a khona etsa seipone mo a tla iponang NjengoNkulunkulu. teng jwalo ka Modimo. angazi mbanga ngizona bazalwane Ha ke tsebe kapa la nkutlwana bazalwane ngiyakuphi njalo bazalwane ke a kae jwalo bazalwane ngenzela ukuthi in ke everything etsetsa hore ho tsohle Oyenzayo. tseo di etsang empilweni yakho bophelong ba hao yazi ukuthi tseba you hore are the image o setshwantsho of the living God sa Modimo ya phelang
hayi angazi noma abantu Ha abasha ke tsebe kapa batho ba batjha ba nkutlwa na. angazi noma ngezwa Ha ke tsebe kapa ke a utlwahala na. ngithi hamba wazi Tsamaya o tseba. ukuthi wena you are the image Wena o of God. setshwantsho sa Modimo. thina bazalwane Rona bazalwane senziwe ngumfanekiso re kaNkulunkulu entswe ka setshwantsho sa Modimo. mawuqala uNkulunkulu mayeqala nje Ha Modimo je a qala a etsa ngumfanekiso motho ka setshwantsho sa hae. ngumfanekiso webasifuza Ha re etse batho lokho ba setshwantsho sa rona, a re akuhlali angazi ukuthi ufuze bani kodwa ngizokukhumbuza Ngizokuputsa hore owakwenzayo a ile kusuka a eqaleni etsa ho tloha qalong. uwenze ngomfanekiso wakhe Ka setshwantsho sa waze wathi hae. wena Ba umfuze wena o mo futse. angazi noma abanye Ha ke tsebe ba bang ba utlwisisa na ho futsa hore ke eng. ukwenza izinto Ko etsa dintho njengaye jwalo ka yena. phila impilo efana Bophelo naye bophelo bo tshwanang le ba hae jwalo ka yena. angikwazi ukuthi uphila Ha yiphi ke tsebe impilo bophelo bophelo bofeng. kodwa today Mara kasheko vuka tsoa awake tsoa khumbula hopola wenziwe hore o entswe umfanekiso ka kaNkulunkulu setshwantsho sa Modimo. nawo asibuye kule ndaba Jwale ha re kgutle tabeng iBhayibheli ena. konke Baebele ena e re tsohle kwenziwe konke kukhona di konke entswe tsohle Kuthi daba konke teng kuvunyelwe tsohle konke. tsa dumellwa tsohle konke kuvunyelwe tsohle kini di kepha dumelletswe ho akusizi nna. konke Mara ha di thuse tsohle. hayi angazi noma Ha ke tsebe kapa lisho njalo nelapho itsho jwalo la hao lisho njalo nelapho Thando itsho jwalo la hao Thando verse 12 ho verse 12. It's all things are lawful to me, but not all things are helpful. All but things- not but not all things but not all things are helpful yezwakala bazalwane Amen. uyabona zonke izinto zenziwe bazalwane zenziwa uNkulunkulu Letswa ke Modimo. nosathane naye wenziwe isidalwa sikaNkulunkulu Ke sebopuwa sa Modimo. yonke into yenziwe Nngwe le uNkulunkulu nngwe e entswe ke Modimo. noma iyabonakala noma Hore ya ayibonakali bonahala yenziwa kapa ya ubani? bonahale, mara e entswe ke mang? nawe uNkulunkulu ezintweni zonke azenzileyo uzibekele O di imingcele behile monana. ukuze Hore singazenzi re ska zonke ra di etsa kaofela. noma Zikho. Laba le di le teng. angazi uyithatha uNkulunkulu ayoyifihla ngoba khona wena Modimo a yo di pata bana ho na le wena. kodwa uNkulunkulu uzothi Mara Modimo tlo re nasi isithelo sikhona ithenana Kodwa, ungasi mara uskayisha. akazi ukusithatha Hana yosisi inka ayoyipata. kodwa uzotshela wena ukuthi Mara uzotsa wena hore ungathinti uskathisa. Hona mo. ngoba wathinta Mara lapha wathetsa mani. bese kusho uNkulunkulu Bese usho athi Modimo. you will surely A re o tla shwa ka nnete. for I told you Hobane ke o jwetsitse. akuzokuthatha into ngoba wena uyayithanda bese iyobekwa esithelweni bese yobewa ho tshireletsehile mo tshireletsehileng teng. bulala izinto zakhe ngoba kukhona wena Hobane ho na le wena. kodwa kukhona ingcele Mara ho na there are le borders le di-borders. Ho na le di-borders. there are boundaries Ho na le di-boundaries. okumele zingeqile Tseo se tla tlamehang hore di tlolwe. ngoba Hobane uma ngabe sizeqa haebane re di tlola sixabanisa nothixo re iqabantsha le Morena. ithibelelize kuvunyelwe Lentswe lena la konke di dumelletswe Kodwa kaofela. mina- Mara nna kepha kusizi konke mara ha di thuse tsohle. konke kuvunyelwe kimi Tsohle di dumelletswe ho nna. kepha mina anginakubuswa Mara nna ha ke na lutho. ho buswa ke letho. angazi ukuthi ubuswa Ha ke yini tsebe wena o buswa ke eng. futhi angizokuyibiza into yakho Hape ngegama ha ke no e bitsa ntho ya hao ka kodwa lebitso. ngizokukhumbuza Mara ke tlo hopotsa. in everything Ntho ekhona nngwe le nngwe e teng. noma ungayibiza Ya ngeyakho ka e bitsa ka hore ke ya hao. kodwa ngaba Mara ke ya mang? Ke ya Modimo. including nawe Including le wena. ngokathi
wa modimo. Ngakho kukhona ezinye izinto okufanele ulalele eqala ukuthi ufunyelwe yini gore o dumelehile na ukuzenza. gore o yetse. Nabantu abasha asikhulumi kakhulu le ndaba ukuthi lona haholo taba ena abanye bethu gore ba bang ba rona njengabantu abadala jalo ka bana ba ba ka batho ba baholo we messed up re entse diphoso endleleni. tseleng. Nezwa abantu abasha La utla batho ba batjha kodwa mara eyakhe impilo ayizukufana neyami. ba ha bophela bo no tshwana le baka Ngoba gobane mina ngitholile second nna chance. ke those second chance. Ngenzeka Go ka etsahala kungenzeki. go ka etsahala o se ka etsahala ho wena. Sithi ngesizulu Re sakithi ka sezolo sa ukubona kanye kubona go bona hangwe kabili. go bona habedi But see once twice ba re go bona twice. I1 la bobedi. Kakhulu. Amen. Bona kabili. Ngamanye amazwi Bona hangwe ke o bona habedi. ham back. Jwale ka mantswe a mang tsamaya o sheba tsamaya o Amabongo, hlokomela. Ha le boko Lawo asibuyeni ke lapha Ngithola morena. bazalwane. ha re kgutlele mane bazalwane Ekusukeni kubantu uNkulunkulu go abadalileyo batho bao modimo a ba bopileng kwenzakala umonakalo. go fitlhile go a etsahala Ngenzela ukuthi manje sibambe phoso, standards etsahala kotsi. sombuso Batla kaNkulunkulu jwale re tshware standard by sa boso. remembering ka go hopola ukuthi Hore senziwe ngomfanekiso entswe kaNkulunkulu. ka setshwantsho sa modimo Yezwakala. wa utlwahala. Na ufanele sazi ukuthi Jwale tlamehile re tsebe gore kuyabonakala ukuthi emva ba kokuba bonagala gore ka morago abantu gore sebonakalisile batho sebonile se ba entse ngokuvumela uSathane sebe ba dumela abe Satane, uNkulunkulu wabo. ibe modimo wa bona. Then izinto zaqala Dintho zavela. da qala da puta Kwase kufanele ukuthi ga manje bo tlameile gore jwale kwenzeke into ho ebalulekile etsagale ntho ya bohlokwa kuNkulunkulu. ho modimo. Yenzeka kanjani into Etsahala ebalulekile jwang ntho kuNkulunkulu? ya bohlokwa ho modimo? Ifika yehlukanise Ifika e arohanye phakathi kwabantu mahareng a batho bakaNkulunkulu. ba modimo. Bathi bebonke Ba bethi le bonke bohle ba re kaofela benziwe uNkulunkulu. ba entswe ke modimo. Kodwa bese kuba khona ababizwa ngokuthiwa bangabantwana hore ke bana bakaNkulunkulu. ba modimo. Noma bonke benziwe Ba uNkulunkulu. entswe ke modimo. Kodwa ngenxa yomonakalo Ka lebaka la ho senya kufika isikhathi ho la fihla nako lapho khona mo teng bengasebukelekanga bonke kuNkulunkulu. amoheleha bohle ho modimo. Kodwa sekukhona Mara ho le position teng position ekwenza ukuthi wamukeleke ho kuNkulunkulu. amohelehe ho modimo. Lapho khona ungasabizwa O so sa bitswe njengabanye jwalo abantu ka ba bang ba bakaNkulunkulu. modimo. Kodwa sekunegama Mara ho sona le lebitso elithiwa wena leo thuwa ungumntwana o ngwana wa kaNkulunkulu. modimo. Ungasekho kule So level o se leveleng yane yokuyithathela ya iy'nqumo ho inkela di-decision umoshe o izinto senye kuNkulunkulu. dintho Ungayi bese o nokuyoxolisa. qeta o saye go uNkulunkulu. kopa tshwarelo ho modimo. Ngenzela ukuthi nazi njalo Ke ukuthi etsetsa hore le tsebe lento jwalo hore yobuntwana ibaluleke tshwanelo ya kangakanani bongwana e bohlokwa hakakang kuNkulunkulu. ho modimo. Ngoba ebuntwaneni Hobane bongwaneng yilapho umuntu etsheleka ke mo teng a jwetswang motho a jwetswang lapho teng. enikezwa khona Mo a ama-instructions newang awathatha, instruction a di nke. lapho ekwazi ukulalela Mo khona. a tsebang ho mamela teng. Ngoba uma kuthiwa uwumntwana Hobane ha o tshwa o ngwana awuthembi amandla akho. ha o tshepe matla a Uma hao. kukhona into ohlangana nayo Haeba le na endleleni le thokopana le yona uthemba tseleng, usisi omdala tshepa ausi a Noma ubhuti moholo, omdala. kapa abuti a moholo, noma uthembe kapa umzali. o tshepe motswadi. Uyezwakala? Amen. Uma ngabe uwumntwana Haeba o le kusho ukuthi ngwana, udiphendile. ka mantswe a mang, You are not o independent. dependile. Kodwa Ha o wethembile. independent. uNkulunkulu mayenza abantu kwasekuqaleni wenza abantu abazodipenda kuye. Bazodependang ho yena. Hawu uyanikhumbuza. Jwale wa nhopotsa.
hayi abazoyithemba bona Isiphatho bazoyithemba Bathemba kubona. amandla abo. Bathembe amandla abona. now lento lena yobuntwana ke Lentshwanana ya bongwana he, ibalulekile e kuNkulunkulu bohlokwa haholo ho Modimo. ingakho Ke ntho ena ngokombuso ho ya ka kaNkulunkulu mmuso wa Modimo. into Ntho ebuqualifies e o qualifying ekwenza ube qualified etsa hore o be qualified ukusebenziswa ho uNkulunkulu sebediswa ke Modimo ukuthi ube ke ngumntwana hore o be ngwana, become a child o ba ngwana, usuke ebudaleni o tlohe boholong, usuke in everything o tlohe ho tsohle oyibiza ngokuthi tseo di bitsang ka hore experience. ke experience noma isipiliyoni kapa ke you come down o ya fatshe uthatha isimo o nke seemo sobuntwana. sa bongwana. yiso ke leso Ke sona he esikwenza seo wamukeleke se kuNkulunkulu. etsang hore amohelehe ho Modimo. So you are the children of the Lord. Jwale lona ne bana ba Modimo ya phelang. Siyezwakala bazalwane. Wa utlwahala bazalwane. Malibonge igama lenkosi. Lebitso la Morena ha le bokwe. Asishayele noma wagcwele izandla. Ha re shapele moya o halelang. Bantu abasha Batho ba batjha, uma ufuna impilo yakho ha ba no batla bophelo ba hao ibe right bo be right, futhi hape nama memories wakho le di-memories tsa hao abe good. di be right. Uma ufuna ukuba na good memories Ha ba no batla ba na le di-memories tse good, start now. qala hana jwale, Wenze kahle. o etse hantle. Niyazi ukuthi senza kahle La kanjani? tseba hore re etsa hantle jwang? Izwi lakho izwi lakho yanilonda Hallelujah. Amen. Bazalwane uma ngabe ufuna Bazalwane ha ba neng o batla ukuba na good memories hore o bane le di-memories tse ufuna ntle, impilo yakho ihambe kahle o batla bophelo ba hao bo tsamaya hantle, awenzi njengathi ha o etse jwalo ka Thina rona. esiye samesa Rona ba ile ba endleleni. fihla ra senya tseleng. bantu abasha ithi Bana ba batjha e re ke ska tshepa haholo, ukungastadishi o kakhulu ska studisha your haholo decisions. decisions tsa hao, kodwa mara iqale ngale qala ka Kuma-consequences. nqane ho di-consequences, ukuthi if I take this hore decision ha ke nka qeto ena what will be ditlamorao Consequences. e tla ba difeng, azoba yini ama-results di-results e tla ba difeng e-decision tsa engiyithatha decision manje e ke e nkang hana jwale. uyezwa ka Ba utlwahala? thina abanye Rona asizange ba bang sayibheka ha ra ka ra e that sheba is why tjena. Ke ntho ena sithi sifike enkosini sesimamuzumuzu Sesiyaquka. Sesilimele. sesilimetse because hobane sivele sithathe isinqumo manje bese la bele siyenza rata qeto hona singabhekanga ukuthi re sa sheba hore lokhu kwenza kuzoba maphi ama-results delay manje ngithi kini jale ke re ho lona before you start taking pele o decisions qala o nka go and study about tsamaya o The end. ka qetelo ya teng ukuthi
ukuthi sizoba yini isiphetho sale decision engithatha manje. Yabona uma ngabe besingenza njalo ngaba sinayo iproblem esinayo njengabantu abasha. Nezwa ingane zami. La utla ya bana bakhe. Nezwa kodwa abantu abadala. La utla batho ba baholo. It is still a time. Sesane ho na le nako le hana jwale. Ukuthi sikwenze lokho. Hore re etse ho sithi si decide sibe sesibhekile ukuthi bese re shebile hore after taking this decision after ho nka qeto yena soba yini ukuphetha etloba eng qetelo. Now uma ngabe sifuna ukwenza kanjalo siyasuka ebantwini themba lethu asikubeki kuba siyedlula asibheki kwabaphansi ngoba nabo bavela kuNkulunkulu kodwa sibheka kwaphezulu. uNkulunkulu adalile izinto zonke wathi phezulu izulu lihlalo sakhe sobukhosi wandisa ubukhosi bakhe ngangafuna ukuthi kuphelele ezulwini ngoba izulu alibonakali ngamehlo enyama kodwa khona futhi nabantu abasezulwini ababonakali noNkulunkulu uqobo ungumoya wathi uNkulunkulu wathi ngifuna ukudala uNkulunkulu noma onkulunkulu abazobonakala la emhlabeni ngenze nomhlaba obonakalayo. Amanye amazwi uNkulunkulu uya-extend ubukhosi bakho ubu-extendele emhlabeni ngabantu abadalwe nguwe uzidalela wena ufuna bafane nawe bafuze wena bapuse phezu komhlaba wonke. As the Bible says. iBhayibheli itsho njalo. uNkulunkulu usho njalo. Ke Modimo atsho njalo. Angazi ukuthi kwenzakalani kodwa bekufanele ukuthi wherever sifika khona we dominate. Re abusa rona. Sithi uma ngabe usemsebenzini Habani ulimsebenzini noma ungenawo ama qualifications la usina di qualification kodwa kufanele bethi mabebheka bathi mara tlamele haba usheba bari you deserve. udeserve. Uma befuna isolution Haba batla solution bathi bayaqalaza bari bathi basheba tlamele bari khona singakuthola kulo. uteng ho ka uthola ngona. Angazi wena ngizwa A ke se ka pala nkutlwana ngikhuluma nabantu ke bua le batho abayimisela ukubuyela ba back iperesentse go khutlela morao to God go Modimo bakhumbule ukuthi ba hopole hore siumfanekiso re kaNkulunkulu se tshwantsho sa Modimo abangafani nabantu bonke kodwa bona banegama ababizwa ngalo lokuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Ayangazi ube angizwa ngithi mina bangabe kudingeka isolution kufanele bebethi mabethi babheke tlamele ba re ha ba sheba ngathi nako ba ngasiza re ena ke ona na tare thusa nawo iproblem jwale bothata kufanele into ebawufakazi tlamele ibe ntho e bang le bonahala le banana o bonahala le hae hore nomama uyazi nje ukuthi mme wa tseba je hore ukuthuma ingane ezokwenza into right ngwana a tletsa ntho e right angizukumbiza lo ha ke no mbitsa ona uqala hayi ukuthi iqala sekule sengubane qala ukuthi ngane ibhede hore ngwana o qala mona athi baba maye ibhede ukuthi bani bathi ngane ngamsiza mhlomong a ka nthusa aviwe aga aviwe kodwa bekhona abantu mara ba le teng ba bang khona teng lalela ke abantu abashaya athi khona mamelane batho ba batjha re ke uma boela ngabe ufuna haebane o ukuba batla umuntu omusha ho ba motho a motjha onevelu mara a nang le value uyabona ukhona into okwazi ho na le ukuyenza ntho o tsebang ho e etsa zama ukuyenza leka ho e etsa more than other people. ho feta batho ba bang entweni ezenziwayo dinthong tse kodwa etsuwang wena zama mara wena leka develop lokho
developa hona O etse khona. o O etse mona o etse mo ngoba into eyenza ukuthi umuntu adleke hore motho a jele noma kwazi ukuba abe kapa a tseba hore indlela enza ngayo izinto noma bekhona abantu abenza the same thing ayenza kodwa yena Mariana ayenze ngokuthi ayetse ka ho fihlela uyabona futhi kulento lena bona hape engazuthi le tshwana ka renkeng uNkulunkulu kuphe yona modimo o file yona ayifani neyabanye abantu ayifani le batho ba bang ikhulise le ikhulise yona ntho eo yona nto ezokunikeza yona le iveli ntho tlo fana yokuthi awufani nabanye abantu ekwenzeni lokhu uyetse ho kodwa akwenzeki jwale ha o etsahale ngaphandle kokufaka phakathi le ka ntle le ho kenya ka hare Jesu ngoba uJesu umuntu uJesu uyokwazi ukwenza yena a tseba ho umehluko etsa phakathi phapang kwabantu mahareng a batho ayangiphinda ere ke phethe ha uJesu okwazi ukwenza umehluko kumuntu uJesu mayefika kumuntu uyashintsha wafetuha mangabe ungakashintsha haeba no soka fetoha there's something wrong hona le ho hong sa lokang uJesu omamukelile le Jesu wa mohelo ngoba uJesu ngeke afika amemezela ukuphenduka ahweletse kodwa kuwe kungenzeki lutho wena usayetsahala ungaphenduki usikafetuha umuphi lo Jesu ke Jesu ofingo ngoba uJesu mayengene kumuntu noma ngabe unenhliziyo elikhulu kodwa mayengene uJesu ubonakala ekhipha inyembezi ungene umuphi awushintshi impilo yakhe lokhu nje injengoba bewukhuluma kabi bewuthuka bewufeba bewutshontsha bewuyisilwi awushintshi nje lutho lokhu njani awunayo uJesu awunayo Jesu awunayo Jesu ngisho ngoba uJesu mayefika kumama ufika kanjani umama omusha hawu fika atswale mme a motjha usalunga kangaka umazwana usalukile akanamazwana akusesiyena lelo bengathi ihashi elingathanjiswanga ke beresa esa norofatswa uma ngabe safana nasekuqaleni nokho Jesu sasana ka feeling a Jesu hayo uJesu uyayishintsha impilo yomuntu Jesu uya bophelo ba motho uma ungashintshile ha usa change ayake uyocinga awuyocinga Jesu tsama wo sheba sonana awumukela ngaye umuhopila amuhela yena into ebalulekile bazalwane ushintshe ntho bohlokwa bazalwane ke why sikhuluma kanjena hobane re bua sikhuluma nabantu re bua le batho abalungiselelwa balukisetswa uJesu mayefika hore Jesu ha fika lokho eqalaza asikana sheba uJesu akayizile ukuzolanda abantu abasondayo Jesu ha tla taba batho ba kereke cabanga ukuthi isonto lakho yini ezokufaka ezulwini hayi kodwa mntama vele uyihlalele phansi vele uyitulele phansi vele uyihlalele phansi uyidlele itulele phansi uyitshelle ipapa nenyama yakho papa le nama ya hao uma ngabe uthemba isonto haeba uthembile kereke ngoba uJesu akezile ukuzolanda isonto bane Jesu ha tla kereke kodwa uzolanda ma utlolata ibandla lakho phutheho ya hae yini ibandla ke phutheho abantu ababizile ke batho ba bitsitsweng baphume ingcwele ayaphinde futhi ere ke phitse hape ibandla uJesu phutheho azolilanda Jesu a tlo abuyela ilanda lona a khutlele le yilaba abantu ke batho bana abazwile ba utlwile izwi lakhe lentswe la hae balibamba ba le tshwara balenza ba le etsa abafarisi labo bantu abafarisi batho Ngikhuluma ba abafarisi. ha ke bue le bafarisi angikhulumi ngama-actors ha ke bue ke batho ba actang vele umuntu o-actor motho wa actang uba mzalwane live e ba mzalwane mo ka ngaphandle is another thing kantle e ba ntho e nngwe ubezile nje esontweni o na ebambe standard uzokhohlisa a tshwere uNkulunkulu standard o tlo thetsa modimo
ucabanga ukuthi uNkulunkulu Bonahana hore Modimo akabone emehlweni ha bone mahlo. mayiphuma ngaphandle Ha tswa ka bafika ntle. behleli O ba thola ba dutse. bekhuluma ngabanye Ba bua le ba Na afika afakaze futhi. Abafika lena fakaza hape. so ke uJesu uzolanda Jwale Jesu o tlo abantu lata. abalalele izwi Batho ba lakhe mametseng lentswe la hae base beyalenza bese ba le benza ini bazalwane ba etsa eng bazalwane. izwi lakhe Lentswe la okuthandayo hae. agcine A imiyalo ratang a yakhe boloke melao yawo. uye phela loyo Ke yena fela o a ratang ogcina Modimo. imiyalo yakhe A bolokang uyena melao ya uJesu hae. athi Ke nthwena Jesu a reng. uma umuntu ezwa imiyalo yami Ha motho a utlwa melao ya hayi ka. ukuthi ayizwe kuphela E seng a utlwe Kodwa fela, ayigcine. mara a e boloke. Ayenze. A etse. uthi mina nobaba Nna le ntate siyeza kuye re a tla ho Sihlale yena. kuye. Re dule ho yena. uba ile yade sikhuluma ngayiqaleni Haebane ke ntho e ne bua ka yona pele. uphenduka abe yi-airport O- la o ukulendela fetoha khona airport. ama-flight yasezulwini O lendela Uma ngabe flight ya lalela izwi Modimo. kaNkulunkulu, Haebane a abesebenza. mamela lentswe la Modimo bese a uba lenza. yindawo lapho umongcwele Ke tulo mo moya o halalelang a dulang ephila teng. khona A phelang teng. wayikhuluma kanjena Hobane ke bazalwane bua tjena bazalwane. ngifuna ukuthi sikhumbule Ke njalo batla ho hopola. ukuthi thina senziwe Hore ngumfanekiso rona re entswe ka kaNkulunkulu setshwantsho sa Modimo. uma ngabe ufeba Haebane o feba, uthini Thixo Modimo o reng? usayibona yena O sa ipona yena. uma ngabe ungalalela abazali Haebane o sa mamele batswadi, uthixo usayibona kuwe Modimo sa tsane ipona ho wena. into engithandayo ngoNkulunkulu Ntho ukuthi ke ratang ka Modimo ke hore kunama-rewards o na le di-rewards. Ekwenzeni kahle. Ho etseng hantle. ukuze athi kubantu abasha Abantu abantu abasha batho ba batjha. hloniphani uyihlo Hlomphang Nonyoko. le ntate. phana abazali Hlomphang batswadi. ukuze Hore yabo ne-reward o bona ho na le reward. ukuze Hore sengene reward ukuze insuku zenzenjani hore matsatsi a hao a eketsehe. right asikhulumeni ke bazalwane siqedeleni nathi izwi Qetele kaNkulunkulu lentswe ke lena la Modimo. ithandazini ukuthi imizimba yeni izitho zikaKristu na hore mmele ya lona ke ntho tsa Kreste na. pho ngithatha izitho zikaKristu ngizenze Haebane o nka izitho dintho zesifebe na tsa Kreste o di etse ntho tsa sefebe na. O ka nka ntho tsa Kreste o di etse tsa mofebe bese na. lithi ohlangana nesifebe A be se le re a kopanang le sefebe ungumzimba munye naso ke mmele a le mong le uba le uthi yena. yena labo ababili Hobane o re yena moo ba leng bayakuba babedi nyamanye ba tla ba nama e le nngwe. ngicela ukudlulisa Ke kopa ho fetisa he. ikakhulukazi kulabo Haholo ho bao abahlanganayo ba kopanang ngomhlangano ka kopano ongamukelekile o ukuthi sa amohelehang ho Jesu ho Modimo. ukuthi kahle kahle Hore hantlentle dala wena uyishadisa kgale wena o inyadisa, kade ushada kgale o nyala. if you keep on changing ama-boyfriend Ha ntso tjhentjha abala di-boyfriend nje ukuthi mangake bana le bese hore di kae. imishado yakho yonke le Tsona ke manyalo a hao ohle ao. ubona ukuthi ama-girlfriend O ba le di-girlfriend obe nawo mangake tse ile bana le tsona. yonke shuthi iyo yonke imishado Usho kaofela ke yona. kulowo Ha so wesi-6 fihla ho o wa bo 6. ushuthi uhamba nayo yonke Usho le mo mpi. tsamaya le bona ba kaofela. uma ngabe ufika laphaya Ha o fihla no mane peace no peace ha ona peace. because yonke imishado Hobane manyalo kaofela izophazamisa lonke manje azophazamisa osiwamukelekayo onana so amoheleha. kuza all the spirits Hlameya ohambiko yohle o tsamayang o ithutha. ngoba izwi kaNkulunkulu Hobane phela lentswe la Modimo selimunye se le le njengoba sihlangana le nje le mong jwalo ka ha le yabo kopana. njengoba sihlangana Jwalo ka le shuthi kopana sesilingana ka mantswe a mang se le le mong. shuthi njengoba uhamba nje Jwalo ka o tsamaya uhamba nje, nabo o bonke tsamaya le bona Ngoba lithi bohle. iBhayibheli, Hobane Bible ohlangana e mase nihlangane ha se le kopane le uhamba nabo bonke uya kulonke
siyamukele sekuyisona nomntana omuntu lokho seyimisele ke manje ngoba uzi wedwa as ekubona unezinye izinto engabonakaliyo namathele ngoba ziyalazi izwi kaNkulunkulu kodwa abantu abangazi ukuthi uSathane uyalazi iBhayibheli njengoba thina to have faith in our God. But abenza kabi, they have faith in their evil. Manje le mimoya iyala sesibali. Mafika lapho afika irhaona usamntana umuntu esikade ukhipha inkomo zakhe amthandayo kaluthanda yonke lenyaka ingane yomuntu yeza bathi athi iphethe kahle isikhathi eside mayifika ithola umuntu onesithembu esingabonakali spiritual nesithembu afika lapho nakumpiko hlale ekhali nyembezi udulala dikhapha ona indlebe makezo ananiditsebe uhlwe ikhuluma nabantu njalo that will remember umfanekiso kaNkulunkulu yezwakala bazalwane ecedeni izwi lenkosi ngale say right lezi say right kepha ohlangene nenkosi mara akopaneng le morena moya munye naye moya o le mong le yena ohlangene nani bazalwane akopaneng le bazalwane mawungabe wenza izinto zakho abantu betha dintho tsa hao uzenze enkosini o di etse moreneng kuzocishe kube ngcono ke ho tlo batla ho ba beteng ukwenza kwakho ho etsa hwa hao lokhu kushintsha kuze kube ho tshintsha ho tlo okwemukelekayo ho amohelehang ho motho so ke thatha uJesu jwale nka Jesu umzimba wenu uyithempeli kaMongcwele mmele wa lona ke tempela moya o halalela haleluya amen bezophizelela le ne ke tlo hatisa ho hatella yona eo hantle ka sheku ukuthi we need to remember hore tlamele re hopole bazalwane ukuthi senziwe ngomfanekiso hore re etsa ka tshwantsho sa modimo kaofela uNkulunkulu ke ka ho modimo uma ngabe uyotshontsha into zabantu haebane wo utswa dintho tsa batho cabangela uNkulunkulu nahanela modimo ukuthi uthe wena wenziwe hore ngomfanekiso o itse wena o etswe ka tshwantsho sa hae uma ngabe uyothuka omunye umuntu haebane wo rwa ka motho wese uthuka omunye uNkulunkulu wese o rwa ka modimo o mong angithi akere lesingayinaki hona le tshwasa inangi lithi iBhayibheli Bible e re makhulu Jesu ha o bua Jesu babuza bathi awukhosi ba botsa ba ha morena omanini wamela amanzi sase siyakunikeza amanzi aqandayo sakubona nini ugula sase siyakuhambela rakara o bona ning ukula bese re sa athi uJesu bese Jesu a ngokwenza kwakho ukwenza kulo uyetsa huona ukwenze kubani uyenze hona wayesho njalo Jesu kubani yona tsho jalo Jesu uvusa lento yokuthi utsa thenana ya hore no ukuthi umuntu omunye umfanekiso kaNkulunkulu motho o mong ke motho uma sonke besikwazi lokho jwale ngaba kukhona lana abasithakathane abasondane ka bahare hloya usho kahle kahle sifuze ba ha tle re futitse mang uma senza lokho okunye kushuthi harenza ho shuthi khona omunye otsho moteng o esithi masihamba athi ayisibuka sami lesi ngaphandle kathi saka onana kantle ho modimo hayi fumani phela phakathi hayi nendawo mothatsi ba go ba ka hare uma ungena Jesu noSathane ha usina you are a devil worshiper ngatshelwanga devil worshiper ukuthi devil worshiper hayi ukuthi uphakathi nendawo hayi umahari khona abanye abafuna ukuba phakathi nendawo noma sebekhona bathi mina ngiyasonta kodwa ngisindisile uqonda ukusitshela ukuthi uya antichrist devil worshiper ukuthi nje bathola ngabantu abazoqondisa bathe kahle kahle batho jwetsang hantle hore unesatanism hantle ntle ona le satanism
So ubeka kahle ngathi Lo ya kusesitayeleni. hantle nkare o style. Kanti impela uqonde ngqo Hase kwahe. hantle nje uya Nesiqoqo sakho sokuba idevil le worship. Amen. Ya hao ya ba devil worship. Hallelujah. Amen. Akwenzeki ke bazalwane ukuba phakathi nendawo. Awuyenzakale Uma ungena Jesu nobani? Hawusina Jesu na Satan. Amen. Uma nje umuntu engena Jesu, Ashe muthi asina Jesu. bakubone nje umuntu ongena Jesu. Ubone nje muthi asina Jesu hana peace hakakanga. Ekubona ukuthi hey nangu baba. Ubone right yona ntate. Akuna Jesu ke nje. Hana Jesu nje uyena. Yabona uyaphe ukuthi ayibona umama engena Jesu. Right yona mina sina Jesu. Asibalekele neJesu. Hana balele. Nabanye sibafuqele kuye. Lebana kubathi. Ebese thina esesibona ukukhanya kahle. Hase ribone khanya. Bese senza njengokusho kwezigaba. Bese riyenza uyakhala lentsula haye. Ibane ukukhanya. Ibankhanya. Ukukhanyisela izwe lonke. Ekhanyisetsang It is true bazalwane. Ke nnete bazalwane Ukuthi hore ba bang abanye abantu ba bang ba abezi kuJesu. ha batle ho Jesu Ngoba noma unaye Hobane wena la ona le yena uJesu. Kodwa Jesu. ucimile Ha akhanyi. timile ha kganye ho wena Uma ngabe uyahlangana ha ba no kopana le wena uhlangana nothando kopana le Thando uyajive naye. Thando wa jive Hawu. Ngaphi kwento yasisa devutha. ka ufing awusolana ana Manje ujikela khonini. haru jikela ngakho Nawu brother Junior. yona Father Junior Ushuthi noma uJesu ekhona kodwa udimile ucimile. udimile Akakhanyi. udimile ha kganye Phela awukwazi ukuba noJesu. awuthi ubana le Jesu Bese futhi uyambhemisa, uyaphuzisa abantu. Angithi iBhayibheli selithe anazi ukuthi imizimba yenu iyithempeli kaMoya oNgcwele ihlala kuyo. So okusho ukuthi wena uma ngabe umntana kaNkulunkulu wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi, kodwa uyekile izinto zakho zasezweni. Should ufebisa bani? utsho ufebisa ma Ngoba kuJesu uyamfebisa. wa Jesu Uyamnikeza utshwala uyamphuzisa. Buza Jesu, buza. Lala Jesu, lala. ubala Jesu ubala Bhema Jesu, bhema. tuba Jesu tuba Ngoba phela izimtheni ngoba izimba le wakho. ntsulitse mmele wa hao ke tempe Kamoya. ya moya o halalela Hallelujah. amen And uma ngabe uNkulunkulu uvuke ene ekuseni, ha eba ne modimo tswa uyibona yena. uyibona wena Uma ngabe ukhuluma izwi lakhe, ha eba ne bua le Uyathokoza. ntula uyathaba hayi bafuzalwane. hawo bazalwane Asikhulume the holy year land. ha re bue the whole year tena ya hore modimo Ntase ntase akathandanga isondo kangaka. ha rata kereke John 3:16 hakana dice ngoba uNkulunkulu wathanda yini? uri hobane modimo la rata lefatshe hakana Ulithandelani? o le ratelang Kodwa lefatshe ethi ningabi ngabathanda izwi. lesaba le ba ratang lefatshe Ukuthi uyabahawukela laba basezweni. bahaukela bana ba lefatsheng Ukuthi nabo bajike bona bajike bazofana nalaba athi kubo lingathandi bona izwi. lesala rata lefatshe Ngoba yimi emthanda izwi ukuthi lijike lifane nami. Nina bonakalisa ubukhosi baloko enabizwa lakuye. oh ene la bitsetsa ho yena Ibane ukukhanya. ibankhanya Kodwa uNkulunkulu akathandanga mina. mara Jesu harata Nina lona niyi-ground. lona le ground Lapho laba bebona khona noma nani nesibuko laba bebona khona ukuthi uNkulunkulu wenu uri modimo wa muhle lona o motle kangakanani. hakakang Asihambeni siqonde endleleni ha re yokukhona. tsamayang re luka tulong ya tseleng ya ho kgolwa Haleluya. amen Seqedile bazalwane. seqedile bazalwane Ngamalanga wethembele. Kodwa mara ngiyazi ukuthi endleleni kuyenzeka. ke a tseba gore tseleng wa etsahala gore re tsamaye re lebala Cela ukuneza leli thuba. kopa o lefa monyetla ona Come back to Jesus. ela mo Jesu Ungu-Alpha, ke alpha ungu-Omega. ke omega Uma ngabe ukhona uthi hayi ngifuna ukucacisa indaba yami aba no ukuthi teng a re ke batla go tsatisa taba ka I want le to morena make my matters ke straight. batla ho etsa dintho tsa ka With Jesus. loke le Jesu This is a platform. platform ke ena nyetla kona Moyeni wa Say
hore o tlo hopola hore Wenziwe o ngumfanekiso setshwantsho sa kaNkulunkulu. Modimo. Wherever uhamba khona Mo o tsamayang teng, usabe kwesinye isikhathi ukunyathela tshabe kana mo ngoba o hata dilo tse ding, hore wa hopola hore hey, uNkulunkulu ubhekile Modimo o shebile. ezinye zezinto Dintho tse ding ezenza ukuthi sihambe singena noma etsang hore re tsamaye re kena ho khohlwa ho lebala ukuthi you are the image of God. hore re setshwantsho sa Modimo. Cela ukukhumbulayo namhlanje uthi Wa hayi, hopola kasheko, athi indaba zami angizazi kahle, ayicacile kahle. I see it like this. Hallelujah. Amen.